Lǧar yekker ar wedrar yewwi lmal-is, ihḍer-d bab lqader a Musa heggi iman-ik, yefka-yas lmuɛǧiza, ifḍel-it axyar lqum ya Sidna Musa. A win i d-yettaken lɣiz ṣebḥan-k a waḥed lqahar, sifrir tagut fell-aneɣ i lmumnin akken ma llan. Ǧeɛleɣ yid-s maḥibba i Musa, ar neddu yid-s ya Sidna Musa. A win ifetḥen lebḥer i Musa akken ad iɛeddi, a win iɣelqen lebḥer i Ferɛun akken ad yeɣreq. Teɛfuḍ i kra dagi-nni, ḥader ad aɣ-teǧǧeḍ ad nɛewweq ya Sidna Musa. Akka imdukkal d temdukkal, azul d ameqqran fell-awen, kra n wid i yettmuqulen akkagina la caméra n Berbère Télévision, am leɛwayed nekk d urfiq-iw Muḥ Aksil, si taddart ɣer tayeḍ. Dɣa sagi kan ilmend n tɛacurt d yiwet n tmeɣra i d-yellan dagi, taddart n Jebla, ar tɣiwant n At Wagennun, dɣa ilmend n tɛacurt xeddmen-tt, dɣa acḥal lɣaci i d-iruḥen s mkul amḍiq, mkul taddart, mkul taɣiwant ḥeḍren dagi. Iwacu? Akken taɛacurt-agi ad teqqim di lebda, taɛacurt-agi xeddmen-tt i wakken ur tettruḥ ara, d aṭas i d-iwwin tarwa-nsen, arrac imecṭuḥen, imɣaren, timɣarin, wid i d-iruḥen akkagina si temdinin nniḍen i wakken ad ḥeḍren i tmeɣra-agina n tɛacurt, i taddart n Jebla, i tɣiwant n At Wagennun, i lwilaya n Tizi Uzzu. Rabaḥ Saɛduddi, akken neqqar d imḍebber amezwaru, neɣ le président du comité de village n taddart di Jebla. Taɛacurt deg ṣṣbeḥ tettazzaleḍ, ihedder-as s wejdi-ines, amek i tt-id-theggam, acu lxilaf i tesɛa ɣef tɛacura-nni tesɛeddam dagi useggas-nni iɛeddan? Ad wen-d-nini mreḥba yes-wen, ɛeslama-nwen ar taddart-agi n Jebla s BRTV. Kečč a Ɛemmi Saɛid akked Muḥend Aksil. Seg wanma wen-d-nsiwel tettilim yid-neɣ, d ayen yessefraḥen. Zik taɛacurt am akken teẓriḍ a Ɛemmi Saɛid. Deg imezwura-nneɣ, deg yemxamen kan, xeddmen acedluḥ, xeddmen akka ṭṭɛam s tmellalin. Nekkren-d ineggura-agi, nnan-d quand même ciṭuḥ ad nbeddu nxeddem après di nnwal, ṭṭɛam d aksum, u ccɣel-agi ad ilin iḍebbalen, lɣaci akk ad ferḥen, ad nezhen. Negra tiɣri akk i tudrin i ɣ-d-izzin, akk ma s lebɛid arma s leqreb. Nessaram s ad ilint s lqewwa, ama d tameṭṭut, ama d argaz, ad d-rzunt ɣur-neɣ. Nekkni ahil-agi nessewjad mačči n wass-a, d tis xemsa di tɛacurt. Allah, Allah, ddunit d abrid deg-s ad nruḥ. Allah, Allah, yid-neɣ ur tt-nettawi ara. Allah, Allah, ddunit d abrid deg-s ad nruḥ. Allah, Allah, yid-neɣ ur tt-nettawi ara. Allah, Allah, ttxil-k Allah lḥanin. Allah, Allah, d kečč i iferrun lumuṛ. Allah, Allah, ttxil-k. Lxir-ik Allah lḥanin, Allah, Allah, d kečč i iferrun lumuṛ. Allah, Allah, ataya wul-iw iḍaq, Allah, Allah. Timɣarin, tilawin i yettcebbiḥen akka timeɣriwin, ad d-iniɣ taɛacurt tamerbuḥt. Ncallah, taɛacurt tamerbuḥt. Ad ig Ṛebbi ṣṣeḥḥa u lehna i lkulli. Aql-aɣ nusa-d akk ar taddart-agi n Jebda. Nekkini d iḍulan-iw dagini. Iḍulan-iw. Tsellem ɣef yerna ɣef urgaz-iw akk i yi-d-iserrḥen, ɛṭat ṣṣeḥḥa s teɣzi n leɛmer-is, d netta i yi-d-iwwin ṣṣbeḥ-agi. Yerna tdemandiḍ-as ttesriḥ, l'autorisation akken? Awa, kumandaɣ-as. Ɛni zemreɣ ad ffɣeɣ ma ur t-cawareɣ ara? Xaṭi. Ini-yi-d, tettemlilim-d akka kul ass neɣ di tmeɣriwin kan n tɛacurt? Nettemlili, ttruḥuɣ d tajdaft ar dagi, gar yelli. Sellemeɣ akk ɣef yimawlan-iw, ɣef ilewsan-iw akk, ɣef arraw-iw, ɣef arraw-iw akk ya Ṛebbi, taddart n Ṛebbi nekkni. Voilà, taddart, ini-as akk taɛacurt tamerbuḥt. Lɛid tamerbuḥt, ncallah taɛacurt tamerbuḥt, ad ken-isebda Ṛebbi, ad ken-iseḥḥi Ṛebbi, ad d-isexwu Ṛebbi lxir, ncallah. Tanemmirt. Ad iḥerz Ṛebbi akk lijan-nneɣ irkelli. Ncallah ad ttemɛanaden akk ar wannect-agi, akk ar wayen yelhan akk, ncallah. Nessewjad taɛacurt deg uxxam. Nxeddem acedluḥ, nxeddem tiɣrifin, nxeddem aḥeddur, lecfenǧ, nettefraq gar-aneɣ, lǧiran, tiwelliyin izewǧen ttasent-d, nettruḥ ar twelliyin tijdidin, tizewǧen tijdidin, ruḥen imawlan-nsent, ad sent-awin taɛacurt, leɛwayed i d-ǧǧan imezwura-nneɣ. Tura, lḥemdullah, ata tdevlupi tmurt, taddart-agi, lḥemdullah, tiḥdayin uɣalent ffɣent, uɣalent ɣrant akk. Uɣalent akk d tijeǧǧigin akk taddart-agi. Tella yiwet n tmeṭṭut dagi, d tabaḥant, ur tessen ad tehder, ad teqqareḍ am iḥrez Rebbi amɣar-im, akka. Tamezwarut d amɣar-iw, tin ɣur-s d ilewsan-iw, tin ɣur-s d taddart-iw, imawlan-iw, ad ttekkin, u kunwi diɣ ad ken-iḥrez Rebbi, ad ig Rebbi anda ad ken-naf, ad iḍewwel Rebbi di leɛmer-nwen, ad iwehha Rebbi ccɛeb i d-ilulen, ad ixdem ayen lɛali, ad yeṭṭef tin aǧǧaǧ-agi, ad yerbu fiɣ ar ɣubi. Ad tiniḍ akk taɛacurt taseɛdit. Taɛacurt tamerbuḥt, ya Rebbi kul aseggas ad ɣ-tafeḍ bxir, ad d-taf akk leḥbab, ad d-taf akk imawlan, u kunwi diɣ ad wen-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa d teɣzi n leɛmer. Ad iḥrez Rebbi akka llan akk dagi. Bye bye. Ṣaḥit. Yerḥem lxir ar lqabi. Ṣaḥit. Ṣaḥa taɛacurt-ik. Ṣaḥa taɛacurt-ik, ma keččini. Ṣaḥa taɛacurt n win akk wid i d-yusan, wid iḥeḍren dakini. Ṣaḥitu, akka d-tusam akk ar lferḥ, ar lferḥ-agi n Jebla, akked lweɛda-yagi. Ini, lmakla-nni n tilawin i tt-id-isewwen. Seksu newwi-t-id deg yexxamen, aseqqi yexdem-d paypa i dagi. Akka tettwalim kulci yelha. Tgerrez taɛacurt dagi. Amek? Nɛam, taɛacurt tgerrez dagi Jebla. Tgerrez, am tin n yilindi, tin useggas-a, yezmer ma tqabel. Kemmini acu lxedma i txeddmeḍ kemmini? Ma ttxiḍeɣ tiksiwin. Ttxiḍeḍ? Ttxiḍeɣ tijlabin n uxxam, ttxiḍeɣ tiksiwin, ttxiḍeɣ akk lḥaǧa n Leqbayel. Ay Rebbi, kul aseggas ad ɣ-d-taf s lehna d ṣṣeḥḥa. Imɣaren ɣas n-iseɣzef Rebbi leɛmer, imecṭaḥ ɣas n-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa. Tiḥdayin anta icebbeḥ Rebbi. Ay Rebbi, lweɛda tamerbuḥt, afag ad nerbeḥ. Nna-yas ah ya Ferɛun aqzub, di ttadek ya nas, Rebbi yumer-d ɣef lumma-w i wakken ad tt-ɛetqeɣ. Musa ur yejjim iberdan ar deffir i yetxellef ya Sidna Musa. Yekker Harun yessefhem-as i Musa, ruḥ ad truḥeḍ, ffeɣ di tmurt-a axir ad tenjuḍ, din kcayef sebɛa tikli ɣef uḍar, ruḥ anda ur d-tettuɣaleḍ ya Sidna Musa. Musa. netta. Tilawin i iɛemmren ass-agi taɛcurt-agi. Ah, obligé, tilawin, tilawin, irgazen. Teɛǧeb-iyi mliḥ tedwilt-agi, taɛcurt-agi. Puisque ur d-usiɣ ara aseggas-nni iɛeddan, aseggas-agi usiɣ-d, ḥeḍreɣ. As-iniɣ akk axir fell-awen akk, wagi akk ttwali dakini. Taɛcurt taseɛdit. Ncallah, taɛcurt taseɛdit, ncallah kul aseggas ad ɣ-d-ittaf lxir wa laxir. Kul aseggas nxeddem-itt akkagi, presque waḥed 4 ans de ça nxeddem-itt akka. Nxeddem taɛcurt, ttṣeddiqen-d izgaren, xeddmen-tt après les jeunes-agi irkelli dagi di lakul n Jebla. Acu txeddmeḍ kemmini? Kemmini xeddmeɣ l'auto-école. Très bien. Ɣer kem-fkeɣ yiwen usteqsi a Muḥ Aksil, balak ad neffeɣ i taɛcurt. Acu ara tiniḍ i inehharen-agi, i inehharen akka deg yiḍ, xeddmen la vitesse, ttqirren iḍumman deg iberdan, kemm i yellan yernu deg umekwan, acu ara sen-tiniḍ? Acu ara d-iniɣ, acu ara d-iniɣ, twalam axi, ad as-xeṣṣaren mačči d izli. Tanhart, surtout les jeunes. Cebba-yasen Rebbi ma nehhren, ulac nnig-sen la vitesse, ayen, tikwal qqaren-as d l'auto-école i d ssebba, ur sseḥfaḍen ara, neɣ mačči d l'auto-école. Nekk yiwen d mmi, mmi d nekk i s-iseḥfaḍen, inehher, ttedduɣ yid-s, qqareɣ-as ttawil. Lukan as-buddeɣ lexṣara i mmi, as-sseḥfaḍeɣ ad ixeddem la vitesse, neɣ as-sseḥfaḍeɣ akken imɛayen ara. D mmi, yani, ixeddem la vitesse. Akka kul les jeunes-agi, akkagini, daɣen wigi ṭṭeggiren akka, tessen tiqqaṛtin ad ṭṭeggiren deg ubrid, ad ten-id-ihdu Rebbi, d ayagi. Sexṣaren akk tawennaḍt, sexṣaren akk ddunit. Anaɣ wigi inehhren, sekren ad nehhren, xedmen les accidents, ḍurren akk ddunit, Rebbi ḍurren. Muḥ Aksil, nufa-d imeddukal, ad wen-d-iniɣ taɛcurt taseɛdit. Waqila, yeɛni, akken nḍewwer-d i uḍebsi akka. Wallah, lweɛda-agi, d lweɛda yelhan mliḥ, taɛcurt-agi. D ayen yelhan. Tura, tura, kul makla, yeɛni, bninet, ah? Makla-agi bninet, kulci yelha, l'organisation telha. Dati yiwen urfiq, nḥemmel-it aṭas, Ɛacur, ad k-d-iniɣ, amek neqqar akkenni, taɛcurt taseɛdit. Yenna-yak uḥeddad n wawal, aḍu n zzman d-isuḍen, yeddem ayla-nneɣ, yettawi-d ayen nniḍen, yettaǧǧa-t ɣur-neɣ. Xas ma nxeddem-itt taɛcurt-agi s yiwen n wudem nniḍen, at wawal yezwar limin, d widak yeqqaren amin s wayla-nsen werǧin umnen. Ufan ad tt-nxeddem s wayla-nneɣ yiwwas. Azul fell-awen a Muḥ, ar dagi, ar taɛcurt-agi n Jebla. Ata tettwalim akk seksu, aksum, lweɛda, Allah ibarek tella. Kunwi ad d-nini mreḥba yes-wen, ad s-nini mreḥba yes-k i Saɛid Ferḥ, awali-aɣ tin akka i dihin. Ad sen-nettak azul d aḥmayan. Seksu-agi ad s-nini i les cuisiniers, yeɛṭiken ṣṣeḥḥa. Wellah ar yesɛa lbenna a Muḥ, ar très très bien. La fête n Ɛacura-agi ad tuɣal d tannumi, chaque aseggas ad tt-nettfiti akka. U ad tawi aṭas n lecɣal yelhan. Beaucoup de bien pour les citoyens n Jebla. Nettmenni kul aseggas ad s-nesɛawad akka, ncallah, neɣ akter toujours. Toujours ad nessaram ar zdat. Kker Musa ihḍer-as-d, yesxelɛ-iten s wawal, nekkini d tarwa n Ferɛun, nejmaɛet s lmal-nwen. Yeɛteq tulles fell-asen, ad agment di talast, ya Sidna Musa. Mi d-yedda Musa yis-s tarwa axxam n baba-s, yefreḥ mi t-id-iwala, iqubel-it-id s iẓeṭ, yenna-yas: "Ya Musa, d lxir-ik i yezwaren, ya Sidna Musa." Iɛellem lefjer yekker ar wedrar yewwi lmal-is, ihḍer-d bab lqader, a Musa heggi iman-ik, yefka-yas lmuɛǧiza, ifḍel-it axyar lqum ya Sidna Musa. A win i d-yettaken lɣiz, ṣebḥan-k a waḥed lqahar, sifrir tagut. Aql-aɣ d imeddukal i yellan akka i Berbère Télévision, d nesɛa taɛacurt-nsen. Mumkin ka Muḥ Aksil, aql-aɣ d irfiqen dagi, nettiki zdat-i, ama d Ḥsen Lakruz, ama d Gusmi Ɛebdelqader, Belɛidi Muḥend, akked urfiq-iw Ɛli Remḍa, ula d netta ass-agi. Yeɛni mačči di ṛṛadyu tis snat, aql-aɣ di, akken i d-neqqar, a Gusmi, aql-aɣ la nsett gar imezdaɣen n Jebla. As-in-asen ṣaḥa taɛacurt-nsen. Ṣaḥa taɛacurt-nwen. Am tikkelt tamezwarut i ḥeḍreɣ i tɛacurt. Wallah, ça fait plaisir. Ayen ixedmen akka, tfekkren-d ayen tajaddit. Ṣaḥit. Ɛli Remḍa la yekkat s lpala. N testranjat, la yesset s lpala. Awdin, tanemmirt, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, i taddart-agi n Jebla. Ayen ixedmen akka d lḥaǧa lɛali, ncallah kul aseggas ad yettuɣal. U aksum-agi wellah ma terwiḍ. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa f uɛaruḍ-agi, taɛacurt tamerbuḥt, ncallah. U ikeṭṭer xirkum, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Merci. I Lezzayer, anɛam, i temdint Alger Centre, anɛam. Nruḥ ar Jebla. Tajmilt tameqqrant i taddart n Jebla, d tudrin i s-d-iḍewren, yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa s uɛaruḍ-agi i ɣ-d-ɛerḍen ar tɛacurt, ad sen-ibarek Rebbi, yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa s l'accueil-agi xedmen. Lawerdiya, am d-tenna taɛacurt-inem d tamerbuḥt. Taɛacurt tamerbuḥt, mreḥba s iberraniyen-agi, lkul akken llan akk, ad ig Rebbi d taɛacurt n lehna, d taɛacurt tamerbuḥt, ncallah, d tin i d-iwwin ṣṣaba, d tin i d-iwwin lehna, d tin i s-yeslan akk ɣef lmumnin. Ḥessamet a lxalat, ḥessamet, acu ara d-hedder ṛṛadyu. Ay aytma a tiḥdayin, wi bɣan ad yawi, yawi, ɣef lwaṭani, a lmumnin tebɛa aytma-s. Ma d win umi nella gur, yak iɣleb asif Ɛebbas. Ma d win umi ur nelli ara, xef sers ṛṛadyu d tama-s. Tiɣratin a tilawin, tiɣratin a timcuhat. Wi bɣan ad yawi, yawi, ɣef lwaṭani, a lmumnin tebɛa atmaten-is. Ma d win umi nella gur, bu ɛemran deg tsallit. Ma d win umi ur nelli ara, xef sers ṛṛadyu s ixef-is. Ad d-nini ya Rebbi d taɛacurt yekmalen, d taɛacurt irebḥen, lweɛda-agi ata nxeddem lweɛda aseggas-agi, mačči ḥala aseggas-agi i tt-nxeddem di Jebla. U temlal taɛacurt-agi yak d lewziɛa i tuddar nniḍen, ad d-nini ya Rebbi d ayen akk yettḥaraben, d ayen akk icufɛen akk imdanen. Ncallah kul seggas akka, ttakeɣ sslam baba, yemma, xwali yakk, la famille Mesɛudan complet, At Jebla. Tɛeddi ɣef tɛacurt-agi, amek i tt-teswejdem, amek? Nessewjed seksu, leqdec, tasqi, ukelli. Yeɛni lxilaf i yellan gar ilindi d useggas-agi? Ala, aseggas-agi, ça va, telha. Même ilindi telha. Même ilindi telha. Yeɛni tɛacurt, teffɣemt-d akk ass-agi, tettemlilimt deg ussan nniḍen neɣ ass-agi kan? La ma nettemlili, la vérité, di tmeɣriwin kan. D ayagi, ad hduɣ taɛacurt-agi si Fransa. Baba akked yemma d tamuḍint, argaz-iw, akked la famille-inu ukelli Mɛemmer. Ad sen-tiniḍ ṣaḥa taɛacurt-nwen. Ṣaḥa taɛacurt-nsen ukelli. Leɛquba lɛam lǧay, ncallah. Ixeddamen n Berbère Télévision, ad asen-tiniḍ? Ṣaḥa taɛacurt-nwen. Merḥba yes-wen, lɛeslama-nwen. Mi d-tusam akk ar ɣur-neɣ. Ad kent-id-iniɣ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Allah yesselmek, ṣaḥit, tanemmirt. Ad iniɣ daɣen akk i wigi iqedcen dagi, ad isers akk Rebbi fell-asen leɛnaya, yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Ar tikkelt nniḍen, ncallah. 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 Ya Rebbi, d taɛacurt akk yettḥaraben, d taɛacurt akk d-yewwin ccfa i yimuḍan, ncallah. A win i d-yettaken lɣi ṣebḥan, ka weḥd lqaɛ sifrif, tagut fell-aneɣ i lmumnin akken ma llan, jeɛleɣ yid-s maḥibba i Musa, ad neddu yid-s ya Sidna Musa. A win ifetḥen lebḥer i Musa akken ad iɛeddi, a win iɣelqen lebḥer i Ferɛun akken ad yeɣreq, teɛfuḍ i kra dagini, ḥader ad aɣ-teǧǧeḍ ad nɛewweq ya Sidna Musa. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣur-ken. Akka i d-tusam akk ar dagi, merḥba yes-wen akk, ay Ṛebbi, mkul taɛacurt ad ɣ-d-taf akk bxir wa ɛla xir, ay Ṛebbi, ncallah ad neḥḍer akk i lfurḥ-nwen akk, ncallah. Clik, clik n zzaɛter, ɣef udrar d leɛwanṣer, čča Saɛid Friḥa, alfen acalen di lbari. Clik, clik ilili, ɣef udrar d leḥmali, čča Saɛid Friḥa, alfen acalen di lbari. Ay Ṛebbi d lweɛda, ncallah i lekmal-nwen akk, ncallah. Ay Ṛebbi lǧenna, ncallah ad sen-yefk Ṛebbi akk lebɣi n wulawen-nsen irkelli. Ama d ameqqran, ama d amecṭuḥ. Win ur nesɛi ara, ad s-d-yefk Ṛebbi. Win Akken i qqaren, aɛebbuḍ mi ara yerwu, lɣaci ad lḥun s lketra. Chaque aseggas nxeddem taɛacurt-agi, akken teẓram, chaque aseggas tettɛawad taɛacurt-agi, nxeddem-itt. Chaque yiwen d acu i d-ittak, wi s-d-iqedda aksum, wi s-d-iqedda lxeḍra, kul yiwen d acu i d-inwa yefkan. Ad s-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ad wen-ibarek Ṛebbi, ncallah d lweɛda ad d-yawin lehna i taddart-nneɣ. Lmakla mi ara d-tagar akken, waqila tettaken-tt akkagi ɣer ixxamen mi ara wen-d-tagar lmakla akka. Tura, ad k-d-sfehmeɣ a gma-tneɣ, akken tettwaliḍ, iḍebsiyen-agi n seksu, seksu-agi deg yixxamen akk i t-id-wwin. Ma tagar akka lmakla d aksum, nettarra-yasen ccɣel fad deg iḍebsiyen-nsen. Seksu, caka, win i d-yewwin aqedduḥ-is, nekteb-as ismawen-nsen. Ma yugar lxir yella, ncallah, nettarra-yasen akk les morceaux daxel. D lfal akken i qqaren. D lfal akken qqaren ṣṣḥab zik, voilà. Ad cekkreɣ arraw n taddart-iw, donc, wid iqedcen akk, am wid isewwen, am wigi iserban, am wigi iswejden akk, wigi organizin tameɣra-agi. Ad s-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ad wen-ibarek Ṛebbi. Ssalamu ɛlikum ay at tɣiwant n Wagnun. D tamerbuḥt tɛacurt-agi nexdem dagi Jebla. Ncallah d lweɛda ad d-ittawin lferḥ, ara xeddmen ayen lɛali. Ata tettwalim ccabiba tettɛawan, wa ɛṭi-ten ṣṣaḥa, wa ɛṭi-aɣ ṣṣaḥa ula nekkni. Ad s-nini akk i wid i d-yusan ar dagi, ar lweɛda-agi, merḥba yes-wen, ig Rebbi ẓurem ṭṭlam, ncallah. At taddart, ad s-iniɣ yeɛṭikum ṣṣaḥa, c'est une bonne initiative. Aseggas-agi, nerna-d un peu n zzyada. Merḥba yes-wen akk ar taddart-agi-nneɣ, ar taddart n Jebla. Ad Rebbi kul aseggas akka, ɣef ṣṣeḥḥa d lehna. Voilà, zik nettruḥu ɣer Larebɛa, nettruḥu ar Tizi Racid, tura aql-aɣ nxeddem-itt nekkni dagi. Vive Muḥ Aksil, Saɛd Ferḥ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt. Ncallah, ay Jebla, anda teddam d tafat, ncallah. Berbère TV, tselmam-as, meẓẓi meqqer kan, Berbère TV i iqedcen, ad sen-ibarek Rebbi, ad sen-yerr Rebbi lqewwa, ncallah, ad yesdukkel Rebbi lxawa-nsen, ad ig Rebbi ad ferḥen, ad ig Rebbi ad myeɛqalen d atmaten, maziɣ am iḍ am ass-a, mkul ma nekker, grâce à les Berbères i yesɛan tmurt-agi. Ad ig Rebbi i yesɛan tmurt-agi. Ad ig Rebbi ḥfic lawliya, ncallah, fell-awen, ncallah, imḥurab, ncallah. Kulci nnuḍem, lḥemdullah, mazal irgazen. Ula kan ass-agi yekcem-aɣ-d lbad yir aṭan. Aṭan-agi ad yekcem-aɣ virus aberrani, d yir aṭan. Nekkni nemyeɛqal d atmaten, imi Cbirdu. Ur yefka Rebbi ṣṣeḥḥa, ncallah, a mmi Saɛid. Aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Akken d-nnan ṣṣḥab Berbère TV, akken la radio tis rebɛa, a wen-ibarek Rebbi, ur iqem Rebbi leqder, ncallah. Akka ṣṣeḥ, ṣaḥit, barakallahu fik a mmi Saɛid. Nḥemmel a mmi Saɛid. Allah yerḥem nnuba-k mliḥ. Ṣaḥit. Ṛṛuḥ yellan d aseɛdi, ihujer uqbel ad t-awin. Ccix Lmehdi Carit, aneggaru n ṭṭirawin. ألف صلاة عليك يا رسول الله، افتح باب الخير يا رب إن شاء الله. Beqqa ɛla xir a tamurt, a lalla tecbeḥ yefsan. Ad ruḥeɣ ad k-ǧǧeɣ a lmal-iw, ur yeɛlim ḥedd wi k-yeksan. Ad ruḥeɣ ad ǧǧeɣ arraw-iw, ula d isḥikan d ḥsan. ألف صلاة عليك يا رسول الله، افتح باب الخير يا رب إن شاء الله. Beqqa ɛla xir a ddunit, a leḥbab d watmaten. Netthella-ken di lxawa, d arraw-iw ḥedren-d udem. Ad nruḥ din deg tmara, ya ddunit yettneqlaben. Amzun ur ɛeddaɣ sya, isem-iw ad t-ttun medden. ألف صلاة عليك يا رسول الله، افتح باب الخير يا رب إن شاء الله. Adfel yewten d amellal, kul adrar iban fell-as. Akked ṣṣalḥin n tmurt-a, s kra yellan d aɛessas. Ṛezq-aɣ lǧent ṛṛeḍwan, ad nemmel. ألف صلاة عليك يا رسول الله، افتح باب الخير يا رب إن شاء الله. يا الصالحين، أي نبغى ذا البركة، ما نكنا نروح كان سيادي بسلامة. يا الصالحين، هاي نبغى ذا البركة، ما نكنا نروح أسيادي ذا الدنيا. الصالحين، هاي نبغى ذا البركة، ما نكنا نروح يا ربي تعفو. Zdat-i Mass Tuhami, d imḍebber amezwaru neɣ chef de daïra n Wagnun. نقول لكم مرحبا بك، Berbère Télévision، دايما راك تشرفنا وتشرف المنطقة. Bien sûr، حضوركم يشرف كاع، يعني، المنطقة، الناس كاع راهم فرحانين بكم. هنا في Merci, شكرا. En premier lieu, je tiens à féliciter l'ensemble des habitants des communes de la Daïra et de la Wilaya, ainsi que le territoire national à l'occasion de Achoura, en particulier les habitants du village de Jebla et son comité de village qui n'a cessé de fournir tous les efforts nécessaires à l'effet de célébrer ces occasions-là. نقول لهم عاشوراء مباركة للجميع. أتمنى المزيد من الجهد، c'est un signe de solidarité entre citoyens. Donc, je les félicite infiniment. Je vous remercie infiniment. يعطيكم الصحة. Zati Racid, ula keččini, bien sûr, tḥeḍrem dagi, akken i yeḥḍer chef daïra, bien sûr, ad sen-d-ternum lkuraj, afud akk imezdaɣen n taddart-agi n Jebla, yani lmend n tɛacurt. Bɣiɣ ad d-iniɣ ɛeslama-nsen akk i wigi d-yusan, ama d aberrani, ama d aqrib. Nefreḥ mliḥ, mliḥ ma tafeḍ taddart am Jebla, Allah ibarek, yesɛan 7000 habitants. Dduklen akk akka, tella l'union. On remercie notre comité de village, ainsi que tous les citoyens, ainsi que les gens yagi akk ixedmen ɣef ccɣel-agi. U ncallah, chaque année akkagi, ad nxeddem akka, u ad nernu zzyada. Acu akka? Ayen akka? Ayen akka? Ad nsiwel di nwal n ṭṭɛam, d tameṭṭut i t-id-ixeddmen deg yexxamen-nsen. Useggas-agi, comme d'habitude, d arrac-agi ilemẓiyen i ixeddmen, iserbayen. Tura aseggas-agi llant tilawin n organisation, yani d ayen i ɣ-iɛeǧben s waṭas, yessefraḥen, qeddcent, ama d l'organisation de sécurité, ama d ayen nniḍen. Tilawin atan ttemlilint, illa tin illan balak acḥal-agi ur mẓerrent ara, ass-agi ẓrant. Lmuhim, nekkni nessaram imdanen ad kemmlen deg wahil-agi n tɛacurt ur ttaǧǧan ara. Yeɛni xeddmen tiqendyar n Leqbayel. Meɛna qbel ad nehder ɣef tqendyar-agi, balak taqendurt tettekki ɣer tɛacurt. Yeɛni tɛacurt, yeɛni lbenna i tesɛa, lmakla i s-ttheggin, aheggi-ines, amek i d-yettili dagi i taddart n Jebla? Azul fell-awen. Taɛacurt, akken i tt-nessen irkelli s Leqbayel, seg zik-nni. Nxeddem-d acedluḥ, acedluḥ nettekkes-it-id deg ikerri n lɛid, neskaway-it i yiṭij. Mi d-tewweḍ tɛacurt, nxeddem acedluḥ-nni. Ma tura, acedluḥ ur xeddmen ara s waṭas i kra n amakken neẓra irkelli, nettawi-d aksum, nsewway-it akked seksu am zik-nni. Yeɛni, ma lukan ad kem-seqsiɣ, yeɛni, tiqendyar akk n Leqbayel s umata, ma d tid txiḍeḍ kemm, neɣ tid ttxiḍent texyaḍin nniḍen, mi ara nuɣal le prix, ssuma, yeɛni, taqendurt, yeɛni, i yeɣlayen, acḥal ssuma-ines? Tin yeɛni yellan akk d taneggarut, acḥal ssuma-ines? Nekkini taqendurt xedmeɣ di l'atelier-inu, ur xeddmeɣ ara akken qqaren akken ur zmiren ad xedmen lɣaci, ad aɣen lɣaci. Nekk tin akk xedmeɣ ɣlayet, xedmeɣ-tt 2 milyan u 600. Tin akk i yeɣlayen. Mi llant plus, llant xeddment-tent tlata d nnefs, xeddmen akk rebɛa. Mi nekk jamais dépasser di 2 milyan u 600. Tin i yerxisen irkelli, la robe simple, nxeddem-itt 3000 dinar. Txedmeḍ, yeɛni, tiqendyar n Leqbayel, tettakeḍ-asent, yeɛni, yiwen ṣṣifa aqbur, yiwen ṣṣifa, yeɛni, igerrzen. Ayen nxeddem s waṭas aseggas-agi, uɣalen cwiya daɣen wayen i yettberyin i teslatin. Iruḥ yettu cwiya, nuɣal-d arma d ɣur-s. Acu ur nezmir ara kan ad nekkes, lḥaǧa, taqendurt tawagnunt, tawaḍit, tigi ur ttruḥunt ara xaṭer ttmettilent si zik, taqendurt n Leqbayel. Acu aṭas n les modèles i nxeddem tura. Netti ad nexdem lḥaǧa i yefsusen cwiya, tettas-asen-d i lɣaci rxiset, u yernu ad zmiren akk i wakken ad tt-aɣen, ur tettruḥ ara tqendurt-nneɣ. Txeddmeḍ akka tuffɣiwin nniḍen, les expositions, yeɛni, ayagi txeddmeḍ akka, tessufuɣeḍ akkagi neɣ lwilayat nniḍen, neɣ dagi kan i yedda Warga At Wagnun di Tizi Uzzu? Ala, nxeddem aniwer nniḍen. Les expositions ttɛaraḍen-iyi aniwer nniḍen, nettruḥ ar lwilaya nniḍen. Mais beaucoup plus xeddmeɣ dagi ɣur-neɣ. Ata yewweḍ-d am ass-agi, sawlen-iyi-d anda i yebɛed, xtareɣ ad iliɣ axir dagi. Nekkin dagi, dagi yessnen, usiɣ-d ɣur-sen. Yerna taqendurt n Leqbayel tetteddu akked tɛacurt, akka. Ah, ma yella taɛacurt mebla taqendurt n Leqbayel, mačči d taɛacurt. Voilà. Ad wen-iniɣ akk i wid i ɣ-d-ittwalin, i wid i ɣ-d-isellen, taɛacurt-nwen d tamerbuḥt. Ncallah ad d-nettemlil kan di lxir, ncallah. Muḥ Aksil Ayt Meḥmud icennu, iqqar-as: "At xir bennun afexxar s ufus." Donc, isem-ik keččini? Isem-iw Lyas Tebbaḥ. Ali, ansi d-ruḥ, taddart n At Xir? Di taddart n At Xir. Sawlen-iyi-d, usiɣ-d, atan kuni xas akka nesɛa taɛacurt, usiɣ-d ad s-nxedmeɣ yiwwas-agi, wwiɣ-asen-d afexxar. Ncallah azekka dɣa ad d-greɣ tiɣri i win yebɣan ad iruḥ, nesɛa taɛacurt ad s-d-imer ass-agi, arma d ass n ssebt, ncallah ad tfak. Afexxar-agi n At Xir, nettaf-it yeɛni deg iberdan, ama deg Iɛekkuren, znuzun-t partout. Amek ara tɛeqleḍ afexxar n At Xir? Ad tɛeqleḍ afexxar-nneɣ anda tebɣuḍ truḥeḍ, ad ak-d-fkeɣ kan akka tura, ha-t-a, ad ak-d-fkeɣ la preuve. Afexxar n At Xir toujours yesɛa la pierre-agi, ha-tt-a. Win ur nesɛi ara la pierre-agi mačči n At Xir. Mačči n At Xir. Voilà. La pierre-agi ala nekkni i tt-ixeddmen, ulac win tt-ixeddmen akk la pierre-agi. Est-ce que tella la relève, ẓriɣ timɣarin n zik? Mazal, mazal tiḥdayin-nneɣ, xas akken qqarent di tesdawit, mi mazal xeddment afexxar. Mazal ṭṭfent deg ufexxar-agi, u mazal ad neṭṭef deg-s. Tura kečč aql-ik tleḥḥuḍ anda tella tmeɣra tewwḍeḍ. Anda tella tmeɣra, anda i d-sawlen ad ruḥeɣ, ad awiɣ afexxar-nneɣ. Di taddart n Jebla, Karima, kemm d acu d-tewwiḍ akka ar dagi? Atan newwi-d iqendyar, newwi-d les robes de maison, les chemisiers, les draps, les robes kabyles. Ini, wigi, agi txeddmeḍ akka dagi, kemmini dagi n Jebla. Tessufuɣeḍ-t-id akka deg wussan nniḍen, neɣ s kan mi d taɛacurt? Nxeddem di l'atelier, nxeddem di l'atelier nettxiḍi. Win yesɛan, win ttaken-aɣ-d les commandes nxeddem-itent. Deg tamezwarut, amek i m-d-tusa tikti bac ad txedmeḍ lḥirfa-agi? Amek i d-tusa, nekkini si zik ḥemmleɣ taxeggaḍt. Deg wasmi mecṭuḥeɣ, yemma tella tettxiḍi, tettxiḍi-aneɣ akka deg wass n lɛid, tettxiḍi-aneɣ tiqendyar, tettxiḍi-aneɣ. Après, ḥetta ɛelmeɣ ɣur-s, uɣaleɣ xeddmeɣ di l'atelier, xedmeɣ la formation, xedmeɣ di l'atelier. Anda txedmeḍ la formation? Xedmeɣ la formation dagi di l'Institut n Jebla. Ah, kemmini isem-im? Wrida. Wrida. Ini kemm i yellan, yeɛni, d tamɛellemt, kemm akk i d... Wwiɣ-d l'ANSEJ. L'ANSEJ, ini, amek i t-id-tewwiḍ l'ANSEJ, yeɛni? S diplôme lexyaḍa i d-wwiɣ l'ANSEJ. Yeɛni, fkan-am-t-id s sshulat, akka i yella. Yeshel ussan-nni. Ha? Fkan-iyi-t s sshulat. I tura tewwḍeḍ ɣer lebɣi-m? Cwiya. Ha? Mačči mliḥ. Rabaḥ, yeɛni, tajmilt ad tuɣal ama i keččini, ama akk d imḍebbren-agi, xaṭer lxedma-agi ur tt-txedmeḍ ara weḥd-k, fkan-ak-d afud akk imeddukal i yellan, tameɣra tɛedda, taɛacurt tɛedda di liser di lehna, balak, yeɛni, d lferḥ-nwen d ameqqran, imi annect-agi lɣaci d-tɛerḍem, ččan akk, swan akk, inebgawen n lḥerma i d-iruḥen tqublem-ten s lɛezz n lḥerma, acu ara d-tkemmleḍ akk annect-agi? Ad rreɣ tajmilt i warrac-agi d-yeddin imezwura, akken nniɣ, yesɛa akid-nneɣ timezwura mi xedmen l'initiative di tɛacurt. Ismawen-nsen akk? Ismawen yella Uḥercawi Ɛebdellah, Smaɛni Ḥusin, Umni Arezqi, Xelluz Merzuq, Cixawi Naṣer, Cixawi Merzuq, Lḥeddad Muḥemmed. Ad rreɣ tajmilt diɣen wid i d-ibedden ukid-nneɣ, wid iqedcen akk, en général, yeɛni di taddart, ama d iserben, ama wid ixedmen akk nniḍam daxel-agi. Ad cekkreɣ diɣen akk tilawin, yeɛni, i d-ibedden yid-neɣ ass-agi, cebbḥent-aɣ taswiɛt, cebbḥent-aɣ ama daxel, ama s wallen i d-xedment ṭṭɛam, ad tent-icebbeḥ Rebbi. Akk arrac-agi akk n taddart i d-izzin, usan-d s lqewwa, ama si berra, ama s daxel, ad sen-d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Akkagi i ttcerrifen medden taddart-nsen, ama daxel, ama d berra. Mbiɣir wid-agi, ur tettuɣ ara wid-agi i ɣ-d-ifkan ssadiqa-agi. Ama d aksum, ama d lxeḍra, ama d aman, ama d ayen nniḍen, ad sen-d-iniɣ, ad awen-d-iniɣ Rebbi sxur-wen. Ma d imuḍan, ad sen-d-ifk Rebbi ccfa. Wid yellan d iɣriben, ad ten-id-yerr Rebbi bxir wa ɛla xir. Ad iqwu Rebbi lmumnin, ad iqwu Rebbi irgazen, s wass ara akken-qqaren ara neffeɣ ɣer tafat. Mbiɣir tudrin-agi i ɣ-d-izzin i lkulli, ama s lebɛid, ama s leqrib, akk taddart akk n At Wagnun, kul yiwen s yisem-is. Ad d-iniɣ ɛṭit-ten ṣṣeḥḥa wa nehni wa nettawi sant dduk, ama d argaz ama d tameṭṭut. Dɣa tajmilt ad tuɣal, a Muḥ Aksil, i wid, yeɛni, i ineḍmen, wid ibedden i wakken, yeɛni, ad tɛeddi tmeɣra-agi n tɛacurt, ad tɛeddi di liser, tḥudrem, tqurɛem, mkul yiwen tefkam-as azal-is, atan newweḍ ɣer taggara, kunwi i yeṭṭfen la sécurité, acu ara d-tiniḍ? Nekk acu ara d-iniɣ, lḥaǧa tamezwarut, merḥba s yes-wen, BRTV, akka d-tusam ar dagi, chaque aseggas tettasem-d, mačči mi d tikkelt tamezwarut. Ma lḥaǧa, la sécurité, la sécurité-agi aql-it kan s uqemmuc, la sécurité. I taddart ur neḥwaǧ ara la sécurité. Meɛna ttwellihim lɣaci kul wa. Ur neḥwaǧ ara, c'est l'organisation, nexdem la sécurité, c'est vrai, nekk i d-izinin bac akka, mais c'est l'organisation, daxel taddart ur ḥwaǧeɣ ara la sécurité. Aseggas-agi nselḥeq nxeddem quatre groupes, cinq groupes. Nxeddem un groupe i lpark, nesɛa lpark dagi, i la CAPS, anda i t-kan bénévole, ad asen-ibarek Rebbi. Nesɛa lpark dagi, centre commercial, nesɛa daxel la cour-agi-ni, nesɛa les organisateurs, newweḍ armi d-nekreyi, même tilawin. Sɛant la sécurité, la sécurité femme, juste kan ɣef tmeṭṭut, ma tfabli, ma tehlek, ma d acu tt-yuɣen, mačči ɣef yimilɣi, ɣef lḥaǧa n win. Le cinquième groupe, l'autorité-nneɣ, la DRA, la police, ani yid-neɣ, xedmen yid-neɣ, aṭas n ṣṣaḥa, nqesd-iten, usan-d. Akked, évidemment, les collègues-iw, mačči weḥd-i xedmeɣ la sécurité-agi, nutni iḥumman, akked taddart-iw, en général, ad asen-ibarek Rebbi, aṭas n ṣṣaḥa, chaque fois ma sen-ssawleɣ, y a pas de problème. Yiwet l'appel, ad d-afeɣ 200 les appels. Kili, ad wen-d-iniɣ, ferḥeɣ mliḥ, mliḥ ɣef leqdic-a. Sawlen-iyi-d, ɛawneɣ-ten s ukamyun-iw, ṣṣeḥḥa-inu. Aql-aɣ dagi, ma mqabel, melmi ɣ-d-sawlen, aql-aɣ newjed. Ferḥeɣ mliḥ, mliḥ. Aql-aɣ dagi. Fka lmal wa dderya, deg bac tugi lehdiya, kul Rebbi deg lextiya, deg bac tugi lfuruḥ, deg bac mexluf, bac taɣ metluf, ay cebḥem tamdint, ncallah, deg bac adam d laman, lak asudum laman, lak ahǧa Leqran, lak adam meswan d aman, lak ṭafiɣ a Sidi Menṣur, deg Rebbi, akken ṣṣer tiǧiǧwit, asṭer ajebbar, deg bac asṭer d ajebbar, d mekul fi lmexṣar, deg buḥder mar uxṣar. Amin, lḥemdullah. Akka, imdukkal d temdukkal i d-nessaweḍ ar taggara, nekk d urfiq-iw Muḥ Aksil, di taddart n Jebla. Am leɛwayed, taɛacurt tettili di ttiɛad, di tmeɣriwin n mkul taddart. Wa dinna tanemmirt akk imezdaɣ n Jebla, Muḥ Aksil, wid i ɣ-d-iqublen, ama d imḍebbren n taddart, ama d imɣaren-agi, ama d timɣarin, ama d imezdaɣ n Jebla. Ad sen-d-iniɣ tanemmirt d tameqqrant. U nessaram ayagi i d-newwi ad iqqim d amedya. Mkul taddart ad s-tefdi leɛwayed-ines, akkagi i d taddart. Nettmenni mkul taddart ur nruḥ, ad nettaf agi d timeɣriwin d lfuruḥ. La caméra n Berbère Télévision tettali daymen di ttiɛad, di lfuruḥ, ncallah ad d-nettemlilit kan akina di lfuruḥ, neǧǧa-yawen lehna di liser, wa d-nemlilit akagina deg wabaɛḍ n tudrin, ma yebɣa Rebbi. يا أصحاب جبلة، les invités en général، لازم تكونوا عسلامة الوانا، تجربة ياسر فرحية ولا تصل تصل، زيارة مقبولة إن شاء الله. هلا. لا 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 لا. الهم، الهم، الهم. A tagmat d tejra.